Mau fakamālō atu koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku mau kei maʻu ke mau ongona e leʻo ʻo e ʻAfiona ʻi hono fakaongo mai he Tohi Tapu. Mau kole ke ke tatala poʻuli homau ngaahi ʻatamai, fakamolū homau ngaahi loto maka. Lilingi mai mo ho Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimautolu ke lava e folofola ʻa e ʻAfiona ʻo liukava homau ngaahi moʻui. Koeʻuhi ko te mau kei fai ke fakahā, hā ki he kakai. Ka mau fai ʻi moʻoni, ʻo fai laumālie ʻemau lotu. Koeʻuhi ko e fai ki he ʻAfiona, ko homau Tamai ʻi hēvani, ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu ʻoku fakahoko atu mei he fale ni. Kae ʻatā muʻa mo Palu ke fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni, ʻetau ako Tohi Tapu pea mo e kāinga lotu Tohi Tapu. Pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, mou faʻa meʻa mai ki heʻetau polokalama. Fakatauange ʻoku tau tolu maʻu ai pē ha fakafetaʻi ki hotau ʻOtua, koeʻuhi ko e ʻofa ʻoku ne fai kiate kitautolu. Pea aʻu pē ki he ngaahi faingataʻa, mo e ngaahi mamahi, mo e ngaahi mahaki ʻoku tau fou ai, ʻoku hā pē ʻene ʻofa mo ʻene fakaʻatuʻi, koeʻuhi ke ne hanga ʻo fakatafoki kitautolu kiate ia. Pea ke ne hanga ʻo ʻomi kitautolu ke tau toe ofi ange kiate ia. Tau fononga mai foki eni he tohi Kosipeli ʻa Mātiu, ʻoku tau aʻu mai eni ki he kamataʻanga ʻo e vahe 6, ʻa ia ko e konga eni ʻo e malanga ʻi he moʻunga. Pea ko e konga ko eni, ʻa e vahe 6, konga ko eni tau sio ki ai ʻanenai, ko e kamata ia ʻo e fakahinohino ʻe Sīsū ʻa e anga fai ʻo e māʻoniʻoni, māʻoniʻoni ko ia kitautolu, ko e ākonga ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kakai muimui ki he ʻEiki, ke mahino ʻe fakalaka atu ʻetau māʻoniʻoni ʻi he māʻoniʻoni ʻa e kau Fālesi. Ko e kau Fālesi ko e kau māʻoniʻoni ʻi he ngaahi ʻaho kimuʻa. Māmonga ko e māʻoniʻoni ʻi he ngaahi ʻaho kimui ni, ka ko e Fālesi ko e kau māʻoniʻoni ʻi he ngaahi ʻaho kimuʻa, ʻaho ko ē ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea Paula ko e māʻoniʻoni, naʻe kau ai, ko e Fālesi, naʻe kau ʻene māʻoniʻoni faka-Fālesi, naʻe talamai ʻe Filipai vahe 3, ka lau ki he lao, naʻe haohaoa ʻene tauhi. ʻA ia, ʻe anga fēfē leva ʻo fakalaka atu ʻa e māʻoniʻoni ʻa kitautolu e kakai muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tui pīkitai ki hono taʻataʻa, ke maʻu e fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, ʻe fakalaka atu ʻetau māʻoniʻoni he kakai pehē, hangē ko e kau Fālesi. Pea ko e konga eni ʻo Mātiu vahe 6 veesi 1 ki he 4, ko e talanoa ia ki he anga fai ʻo e foaki. ʻI ai e fakakaukau ʻe tolu ʻoku ou toʻo mai mei ai. Ko e ʻuluaki ʻoku pehē, ko e tōʻonga lotu ʻe totongi mei he ʻOtua, ʻoku ʻikai fai ia ke hā ki he kakai, ka ʻoku fai ia koeʻuhi ko e ʻafio ʻa hotau ʻOtua. Ko e veesi ʻuluaki pē ʻo Mātiu vahe 6, kau lau atu. Kae vakai, telia naʻa mou fai hoʻomou tōʻonga fakalotu ke hā ki he kakai, koeʻuhi ke nau siofia kimoutolu. He ka pehē, ʻoku ʻikai haʻamou totongi mei hoʻomou Tamai ʻoku ʻi hēvani. Folofola tonu ia hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, fai hoʻomou tōʻonga lotu, ko e foʻi lea ko ē ʻi he motuʻaʻi lea, ko e fai hoʻomou māʻoniʻoni. ʻA ia, ko e fakakaukau ke vakai, telia naʻa fai hoʻomou māʻoniʻoni ke hā ki he kakai, koeʻuhi ke nau siofia kimoutolu. ʻA ia, ko e taumuʻa ē ko ē hono feinga ke fakahā ʻa e māʻoniʻoni ki he kakai, koeʻuhi ke nau siofia. Talamai leva ʻe Sīsū, ka pehē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻamou totongi ʻamoutolu mei hoʻomou Tamai ʻoku ʻi hēvani. ʻA ia, mahino pē ʻoku ʻi ai e ʻamanaki ʻa e ʻEiki, ʻe fai ʻetau māʻoniʻoni, ʻe hā atu ki he kakai kotoa pē, hā ki he ʻOtua, hā ki he kakai kotoa pē ʻetau māʻoniʻoni. Ka ko e pole ko ē ʻo e konga ko eni ʻo e talanoa ko ē ʻo e malanga he moʻunga ʻoku pehē, ʻoku fai hoʻo moʻui ke hā kia hai? Mahino mei he fakakaukau ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e ongo faʻahinga ʻe ua ʻoku fai ʻetau moʻui ʻi honau ʻao. Ko e fai ʻi he ʻao ʻo e kakai, pe ko e fai ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻA ia, ko e moʻui ʻa e Fālesi ia, ʻoku fai pē ʻene moʻui fakalotu mo ʻene māʻoniʻoni ʻana ʻi he ʻao ʻo e kakai. Meʻa kotoa pē ʻoku fai ke sio e kakai, ke maʻu e manakoa ʻa e kakai, ke saiʻia e kakai, ke leleiʻia e kakai. ʻA ia, ʻoku hangē ʻoku afe ki ai ʻa e meʻa ko eni ʻi he mītia fakasōsiale mo e ngaahi meʻa pehē. Talamai ʻe Sīsū, ko e tōʻonga lotu, ko e māʻoniʻoni ko ē ʻa kinautolu e kakai muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, taau ke fai ia ʻo fakatatau ki he meʻa ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Fai ʻi he ʻao ʻo hotau ʻOtua. He ʻoku ʻafio hotau ʻOtua. Mahuʻinga ʻaupito e konga ko ia koeʻuhi ʻoku talamai ʻe Paula kiate kitautolu ʻi he 2 Tīmote vahe 4, ʻoku tau tuʻu maʻu pē ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻa ē ʻoku ʻene ke ʻomai hono puleʻanga mo Sīsū Kalaisi ʻoku ʻene ke ne fakamaau ʻa e kau pekia mo e kau moʻui. Pea talamai pea uki leva ai ke fai ʻa e malangaʻaki ʻo e folofola. ʻA ia, ʻoku Taau ke tau ongoʻi maʻu pē, tau tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua. Tau tuʻu he ʻao ʻo Kalaisi te ne fakamaau e kakai kotoa pē, pea ʻeke mai kiate kitautolu. Hā e meʻa naʻe fai ai hoʻo māʻoniʻoni ke hā pē ki he kakai. Sai, ko hono ʻomai kiate kitautolu, ʻoku ʻi ai pē, ʻa e anga ʻeku lau, naʻa tau fou mai ʻia Mātiu vahe 5, konga ko ē veesi 16 pē, Sīsū, ke ulo atu hoʻomou maama, ke hā ki he kakai. ʻA ia, ʻoku ʻamanaki pē ʻEiki ʻoku totonu ke hā ki he kakai ʻetau māʻoniʻoni. He ko hono moʻoni foki manatuʻi, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau pehē nautolu ia, ʻoku tau hoʻo tui, kae ngāue, he ʻoku fakatalanoa mai ʻe nautolu pē, ʻoku ʻeke ange nautolu ke fakapapauʻi hoʻo moʻui, pea te ke mate he pō ni te ke ʻalu ki hēvani, talamai nautolu, ʻoku ou tui pē ka kuo pau ke ngāue. ʻA ia, ki he kakai ko eni, pea ʻoku ou tui ko e tokolahi ia, pea kuo pau ko koe ʻoku ke fanongo mai ki he polokalama ko eni, ʻoku ou fakaʻamu ke poleʻi koe, ʻoku ʻikai ko e tui tānaki ki ai mo e ngāue. Ko e tui pē, pea fai ai hotau fakamoʻui. Pea ko e tui ko ia, ʻoku haʻu ai e fuʻu ivi, ke liukava ʻetau moʻui. Pea ʻoku hā atu ki he kakai kotoa pē, hā atu ki he kakai kotoa pē ʻetau māʻoniʻoni, ka ʻoku ʻikai ke fai ke hā ki he kakai, koeʻuhi ke nau fakamālōʻia kitautolu. Ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, ke hā ki he kakai ʻetau māʻoniʻoni, koeʻuhi ke fakamālōʻia ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani. ʻA ia, ʻoku ʻi ai pē fakaʻamu ʻa e ʻEiki ke ulo atu ʻetau maama. ʻA ia ko e Kalisitiane kotoa pē ia, ʻoku ʻikai ha Kalisitiane ngāue kovi. ʻA ia, ʻoku ou tui ko e taha e ngaahi meʻa ʻoku taʻemahino ki he kakai he taimi ko ē ʻoku tau fakamatala ai pē ko hotau fakamoʻui, makatuʻunga pē he tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻikai ke toe kau haʻatau ngāue. Pea pehē leva ki he kakai tokolahi, ʻō, tā ko e ʻuhinga ʻoku tau tui pē pea ʻoku ʻikai ke tau toe fai atu ha meʻa, ʻikai. ʻOku ʻikai ke kau haʻo ngāue ʻi hoʻo fakamoʻui, ʻoku ʻikai ke ngāue ʻi hoʻo fakamoʻui. Ka ko e tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ko e tui ko ia, ʻoku ngāue ia ʻiate kitautolu. ʻA ia ʻoku talanoa pē ki ai ʻa ʻEfesō vahe 2 veesi 8 ki he 10. Ngāue ʻiate kitautolu. Koeʻuhi ke tau fai e ngaahi meʻa kotoa pē ʻa ē ʻoku fakahōifua ki hotau ʻOtua. Ko ia, ʻoku totonu ke ulo atu ʻetau maama ki he kakai, ka ko e hā hono taumuʻa? Hā hono taumuʻa ʻo fai e ngaahi ngāue lelei ʻi he ʻao ʻo e kakai? Right? Talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu, totonu ke fakataumuʻa ke fakamālōʻia kitautolu, fakamālōʻia ʻe he kakai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku hangē kuo afe pē mo e talanoa ʻaku he ʻoku ʻiate kitautolu, fakanatula maʻu pē ʻiate kitautolu ke fai ʻetau ngaahi meʻa kotoa pē, koeʻuhi ke hā ki he kakai. Tau fakaʻamu tautolu ke fakamālōʻia kitautolu, fakaʻamu tautolu ke manakoa kitautolu, fakaʻamu tautolu ke fili kitautolu ʻe he kakai. Hangē maʻu pē ʻetau ngāue tautolu ʻoku fai ha teu fili fale, ha kemipeini fili Fale Alea. Ko ʻetau fakaʻamu ke hanga ʻe he kakai tokua talanoaʻia, leleiʻia ʻiate kitautolu ʻetau ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fai. Pea ko hono moʻoni ko ʻetau fakaʻamu tautolu ke talanoa kovia kitautolu. He ko kitautolu ʻoku tau nofo he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, taau ke hā ki he kakai. Ka ko e hā ʻena ki he kakai ke fakamālōʻia kitautolu. Ko ʻene hā ki he kakai ke fakamālōʻia ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani. Ko e māʻoniʻoni ʻa e Fālesi ia, ʻoku fai pē ke hā ki he kakai, ke tohoaki mai ki he kakai kiate kinautolu. ʻOku kau ai pē mo e meʻa ko eni, ʻoku ou fakatokangaʻi maʻu pē ki he kāingalotu ʻoku ou tauhi. ʻOku ʻi ai e kakai ʻoku nau fai mai ngaahi lelei, ʻoku nau fakaʻamu maʻu pē nautolu ke u ʻilo. Ko e meʻa eni ʻoku nau fai, ʻoku nau foaki, ko e hā ʻenau ngaahi meʻa ʻoku fai mai kiate au. Naʻa ku talanoa lelei pē ki he tokotaha ʻi he kāingalotu naʻa ku tangi ke ʻilo, fai pē koe hoʻo foaki. ʻOku ʻikai ke hela naʻa ke ʻilo hoʻo foaki. He koeʻuhi, kapau ko hoʻo fakaʻamu ke ke maʻu ha tāpuaki hoʻo foaki, te ke toe ʻai ke u fakamālōʻia koe. Fai hoʻo foaki, ko e fakamālō au ki he ʻOtua, koeʻuhi ko koe. ʻA ia, ʻoku ʻi ai pē taimi ʻe taha ʻoku tau pehē, tau fakaʻamu ke ʻilo ʻe he faifekau ʻetau ngaahi ngāue lelei. ʻOua. Pau ke haʻu meʻa lelei, ʻoua pē kuo tuku atu ha meʻa ki he faifekau pea ke ʻalu koe. ʻOua te ke ʻai ke ʻilo ʻe he tokotaha ko ia. ʻA ia ko e ʻuhinga, ko e māʻoniʻoni ʻa e kau Fālesi, naʻa nau fai ke hā ki he kakai, ke tohoaki ʻaki ʻa e kakai kiate kinautolu. Talanoa ki ai ʻa Sīsū ʻi Mātiu vahe 23 veesi 5. Talanoa ki he kau Fālesi, nau fai ʻa e meʻa kotoa pē ke hā ki he kakai kehe. ʻA ia, ʻoku fakahā ia ke nau lotua ke ʻai failakiteli. Ko e failakiteli foki ko e kiʻi pā te mou sio, mo e kau sio ʻaho ni ʻoku kei fai pē. Ko e kiʻi puha ʻoku tautau honau laʻe. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga foki ʻoku ʻi ai e kiʻi potu folofola ʻoku ʻi ai. Ko e ʻuhinga ka sio mai ha tokotaha kiate kita pea fakamanatu ki ai. Manatuʻi e folofola ʻa hotau, pau sio atu kia koe, ʻoku ʻi ai ho failakiteli ho laʻe, pea ke manatuʻi e folofola ʻa hotau ʻOtua. ʻA ia ʻoku nau lava nautolu ʻo tautau e fuʻu meʻa he ka ʻoku ʻikai ke nau talangofua nautolu ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Ko e meʻa ʻuhinga ʻa Sīsū ʻoku nau failakiteli laulalahi pea ʻai mo e kapa honau kofu ʻo lōloa. Ko e ʻuhinga foki e kapa honau kofu, talanoa ki ai ʻa Nōmipa vahe 15. Ko e kapa ʻo e kofu, ʻai ke lōloa, pea ʻai ke loufau langulangi ai, Koeʻuhi ke fakamanatu kiate koe ke ke tauhi e folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia, ʻoku ʻalu lōloa mo e fakamanatu e tauhi e folofola ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai ke ne fakaʻehe ʻana ke fakamanatu ki he kakai ke nau tauhi e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ʻana ke fakamanatu ki he kakai ke nau sio mai ko ia eni e fuʻu māʻoniʻoni, pea nau hanga ʻo fakamālōʻia ia, pea ui ia ko e faiako. ʻA ia, ʻoku nau ʻofa he langilangi mo e manakoa e kakai, pea ʻoku fai pē ke mālie e kakai. Ko e fai pē ke mālie e kakai, ʻa ia ko e ʻuhinga, ko e taʻau faka-Fālesi ʻoku hā ʻi he ʻaho ni, ʻi hotau loto siasi. ʻA e fai ke mālie ʻa e ongoʻanga e kakai. He ko e ongoʻi ko e naʻa mo e malanga, pea ko e kau pē mo au ai ko e taimi lahi foki te fakaʻamu ke mālie ʻete malanga. Ko e meʻa pē ʻoku ou fai ʻa ia ko e teuteu e malanga. Ka ko e ongoʻi pē mo e taimi lahi tohoaki kitautolu he meʻa ko eni ko e fai ke mālieʻia ʻa e kakai. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ou ongoʻi ko e ka fai ha malanga, ko e ʻai pē ke mālie e kakai. Ko hono ʻuhinga ʻoku mou ō e kau malanga ʻo kole holo ki he kau faifekau mo e kau sia toutai ke nau hanga ʻo faʻu hoʻo malanga. ʻOku ʻikai te ke lava pē koe ʻo nofo ʻo ke fakakaukau, pea ke fifili hoʻo potu folofola, pea ke kole ki he ʻOtua ke ne ʻomai maʻau ha koloa mei he folofola ko ia ke ke lea ʻaki. He ʻoku ke fakaʻamu koe ke mālie hoʻo foʻi ʻai ki he kakai. ʻA ia, ʻoku ou fakaʻamu ke ke ongoʻi ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Sīsū. Ko e fai ke mālieʻia e ongoʻanga e kakai. Ko e fai ia ke hā ki he kakai ke fakamālōʻia ke pehē, siʻi foʻi ʻai mālie mo eni ʻa Mafu naʻe ʻai ko ē. Pe ko e foʻi ʻai mālie mo eni ʻa e faifekau naʻe ʻai. ʻA ia ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku tohoaki nautolu he mālie. ʻOku ʻikai tohoaki kinautolu he moʻoni. Ko e ʻamanaki pē ʻoku ʻikai ke pehē ʻetau polokalama. Fanongo ki heʻetau polokalama ko eni, pea ke toʻo mai ho Tohi Tapu ke sio ki ai. Koeʻuhi ke ʻoua tohoaki koe he mālie. He ko e taʻau faka-Fālesi, ʻa e fai pē ke mālieʻia e kakai. Ko e meʻa ʻoku ou fakalea ai hangē ko e akoʻi ko eni action song mo e tulama ki he kau youth. Ko e ʻuhinga foki ke mahino ai pē ko e fuʻu taʻau ia ʻoku nofo ko ē he lotolotonga e siasi, ko ʻetau fai e meʻa kotoa pē, fai pē ke mālieʻia e kakai. Sio, haʻu pē fānau ʻo fai foʻi meʻa, ʻosi nau ʻosi ʻilo ʻe nautolu ko e foʻi meʻa ʻoku tau lotu saiʻia ai. Sio, ke nau haʻu ʻo ʻai foʻi meʻa ke mālie, ke tau mālie, ʻosi nau ʻalu ʻo kona mo feʻauaki, faitoʻo konatapu. ʻOku ʻikai ha liliu ʻenau moʻui. Pea ko tautolu kovi. Ko ia ʻoku tau poupou ki ai, ʻoku tau mālieʻia, ʻoku tau ʻomai nautolu ko e polokalama ia, fai ʻaki e polokalama ʻa e siasi, ʻai ke mālieʻia, ʻa e ngaahi fai pē ke hā ki he kakai ki tuʻa. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Sīsū. Talamai ʻe Sīsū, ko e lea ʻa Sīsū ki he kau Fālesi, ʻa Luke vahe 16, veesi 15, ne pehē kiate kinautolu, ko kimoutolu ia, mou ngāue pē ke hā totonu ki he kakai. Hangē ko ʻeku lau, ʻoku ʻikai ko ha meʻa kovi e fai ke hā totonu ki he kakai. Ko e hā e taumuʻa ko ē hoʻo fai e meʻa ke hā totonu? Ko e hā hoʻo taumuʻa? Sio, ka ʻoku meaʻi ʻe he ʻOtua, ko e hoko atu ʻa Sīsū, ʻoku meaʻi ʻe he ʻOtua homou loto, ko e meʻa ʻoku fungani ke lau ʻa e kakai, ko e fakalielia pē ia he vakai ʻa e ʻOtua. He ʻoku pau ke fakalaka atu ʻetau māʻoniʻoni ʻi he faʻahinga meʻa ko ē. Fai ke hā, ke ngāue pē ke hā totonu ki he kakai, ka ʻoku meaʻi ʻe he ʻOtua hotau loto, ʻe fungani ʻi he fakalielia. Meʻa ʻoku lau ʻe he kakai ʻoku fungani. Fakalielia he vakai ʻa e ʻOtua ko e, tau fai tautolu ʻetau meʻa ke hā ki he kakai, ka tau talangataʻa kitautolu. Tau fakaʻamu tautolu ke maʻu e langilangi, ke ui kitautolu ko e faifekau, pe ko e hā, faifekau toketā, pe ko e faifekau palōfesa, pe ko e hā. ʻAfio ʻe he ʻOtua ʻetau talangataʻa ki heʻene folofola ʻi hotau loto, ko e koto fakalielia pē. Kuo pau ke fakalaka atu ʻetau māʻoniʻoni, he māʻoniʻoni e kau Fālesi, he fai pē ke hā ki he kakai. Koeʻuhi ke ʻi ai haʻatau totongi mei heʻetau Tamai ʻi he langi. Sio, tau ʻi ai pē totongi e māʻoniʻoni. ʻIkai ke totongi ia kapau ko ʻetau ngāue ʻoku fai, ko e fai pē ke fakahāhā. Kapau ke fai ʻetau ngāue ʻatautolu mei he loto kuo liukava ʻe he ʻEiki. ʻA ia ko e ʻuhinga mai ke nau talanoa ki he feʻauaki. Talaange ʻe Sīsū ko e meʻa ia mei he loto. Pau te ke sio ki ha fefine, tafunaki hoʻo holi ki ai. Ko e tāmate, ko e meʻa ia mei he loto. Pau te ke ʻita ki ha tokoua, pea ke lea ʻita ki ai, pea ke ui ia ko e vale, ngaahi meʻa pehē. Mahino ia ko e tāmate. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ʻo e loto, kuo pau ke liliu hotau loto kitautolu, ke fakalaka atu ʻetau māʻoniʻoni, māʻoniʻoni ʻa e kau Fālesi. Ko e moʻoni foki fakatokanga kitautolu ʻe Paula ʻi Loma vahe 14 veesi 23. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku fai ʻo ʻikai makatuʻunga ʻi he tui, ko e angahala ia. ʻA ia ko hono ʻuhinga kapau ke fai ko e ngaahi ngāue lelei fua, kaveinga ʻa e siasi, lakanga malanga, faifekau, ngaahi hā fua. Ka ko e fai pē ko e ngaahi ngāue koeʻuhi ko e fakakaukau ʻe maʻu ai hoʻo fakamoʻui, ʻoku ʻikai ke makatuʻunga ai hoʻo tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku hangē ko e ngāue ko ē ʻa e siasi ʻo Sātisi. ʻA e siasi ʻo Sātisi ʻi he Fakahā vahe 3, naʻe lea ki ai ʻa Sīsū, talaange, ʻOku ʻiloʻi koe ʻoku ke moʻui, koeʻuhi ko e lahi hoʻo ngāue. Pea moʻui e ngaahi siasi, ko e lele ngaahi kātoanga, ngaahi meʻa pehē, ka ʻoku ke mate. Koeʻuhi ko e liʻaki ko e meʻa naʻa ke fua fanongo, ko e liʻaki e kosipeli ia, kae lele pē ngāue e siasi he ngāue. Ko ʻetau ngaahi ngāue, ko e fakamoʻoni pē ia ki heʻetau tui. ʻA ia, kuo pau ke fai ʻetau māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ko e fakamoʻoni ki heʻetau tui, pea fai ʻaki e ʻofa. Sio, ʻofa ki he ʻOtua, ʻofa ki ho kaungāʻapi, hangē ko e tonu ko e fāmili, kau tangata, tonu ke tau feinga ke tau ʻofa ki hotau ngaahi uaifi hangē ko Kalaisi. Mou ʻilo ʻoku maumau pē fāmili ko e ngāue pē ʻatautolu mātuʻa tangata. Tatau ai pē pe ko e hā e meʻa finemotuʻa ʻoku fai, ko koe mo au naʻe ʻomai ki ai e fatongia ke ta hanga pukepuke ʻetau kiʻi nofo mali. Pea ʻuhinga ʻene kovi, ko e ke tukuange ʻe koe. Kuo pau hangē ko eni, kuo pau ʻalu ho mali ʻoʻou mo ha taha. Ka meʻa ʻoku ke tuku ai ʻe koe hoʻo moʻoni ka ke ʻalu ʻo kumi ho mali. ʻAlu foki mai, tuku he kapau ʻoku ʻikai ke toe fie foki mai ia. Ko e ʻū meʻa pē, tonu ke tau fai ʻetautolu e ngaahi ngāue kotoa pē, ke puke ʻetau ngaahi nofo mali. Talamai ʻuluaki Pita, ngaahi uaifi, ʻoua te ke nofo ke ke malangaʻi ho husepāniti ʻaki hoʻo lotu. Kapau ko e husepāniti taʻelotu, ko e tokolahi e kau husepāniti ʻoku ou tui, ko e kakai taʻelotu kinautolu. ʻOku ʻikai ke nau hangē kinautolu ko kimoutolu e ngaahi uaifi, ʻa hoʻomou māʻoniʻoni, mo hoʻomou tokanga ke fai e lau e folofola mo e lotu. Ka ko e, kapau ko ho husepāniti taʻelotu, talamai Pita, ʻuluaki Pita vahe 3 veesi 1. Ke pau te ke feinga ke maʻu mai ho husepāniti, ʻoku ʻikai ke fai ʻaki ha lea. Fai pē ho ngaahi ngāue lelei. Hangē ko ʻetau fānau, tokanga ki heʻetau fānau ke kinisi ʻetau fānau ke nau ʻilo ʻoku pehē ʻa e tōʻonga ʻetau Tamai ʻi he langi, talamai ʻe Hepelū vahe 12. Kinisi kitautolu ʻetau ngaahi tamai fakamāmani, ʻoku ʻikai ke tau lelei ʻi ha kiʻi taimi pē. Kae kinisi kitautolu ʻaki e ngaahi faingataʻa, ngaahi mahaki, ngaahi fakatanga, ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani. Ko e ʻuhinga ʻene fakaʻamu ke tau aʻusia e māʻoniʻoni ko ē ʻo e fāmili ko ē ʻo e ʻOtua kuo fakakau kitautolu ki ai, hono fanauʻi ʻa Kalaisi. Talamai Palōvepi vahe 22 veesi 15, ʻoku tāvani e vale ʻi loto ʻo e tamasiʻi mo e taʻahine, ka ko e ʻakau tā te ne vaea. ʻA ia ko e ʻaho ni ʻoku maumau koeʻuhi kuo hoko e ngaahi palopalema ngaahi fāmili, pea ʻalu e tamai, ʻalu e faʻē, pea siʻi nofo e fānau he kui, ʻoku ʻikai ke lava he kui ia ke ne hanga ʻo kinikinisi ʻa e fānau, he ko e meʻa ia ʻa taua e ongo mātuʻa naʻe tonu ke ta fai ki heʻeta fānau. Ko e fānau ē, ko e hangē ko e fānau ko ē ʻi muli ni, fakapelepeleʻi pē ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taaʻi. Mou ʻofa mai, ko hoʻomou taʻeʻofa ʻemou fānau, mou ʻilo, kapau ʻe ʻikai ke mou taaʻi ʻaki e ʻofa homou fānau, ʻe ō homou fānau ʻo toki taaʻi mai ha kakai mei ha feituʻu kehe ʻaki e taʻeʻofa. Ko e meʻa lelei ia ke tau kinisi ʻetau fānau. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻoku talanoa ki ai, ʻoku taau ke hā ʻi he lotolotonga pē ʻo e fāmili ʻa e anga ʻetau māʻoniʻoni ko ē ʻoku fai ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke fai ia koeʻuhi ko e sio mai e kakai. Sai, ko e meʻa hono ua leva, tau sio ki he anga e foaki, anga fai ʻo e foaki ko ē ʻa e mālualoi. Ko e foaki eni ʻa e mālualoi pe ko e lotu loi. ʻOku lau ki ai e veesi 2, ʻa ia Mātiu vahe 6. Fanongo pē kau lau atu. Ko ia, ʻo ka ke ka foaki, ʻoua naʻa ifi ha meʻalea ke fakahā koe ʻo hangē ko e fai ʻe he kau mālualoi ʻi he falelotu mo e hala, koeʻuhi ke nau maʻu e fakamālō ʻa e kakai. Ko au ē ʻoku ou tala atu, kuo hono ngata ia ʻenau totongi kuo nau maʻu. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ko hotau ʻOtua. ʻA ia, foaki, ifi e ngaahi meʻalea, fakahā, ko e foaki e mālualoi, ka ʻoku lau ko ʻetau foaki faka-Tonga ʻatautolu, ʻoku ʻikai ke tau saiʻia tautolu ke taʻeifi ha meʻalea. Hangē tokua ʻoku pehē, ko e ʻai ke tau māfana ka tau toki foaki. Ko e foaki e mālualoi. He tau sio ki ai ki he anga fakahinohino ʻo e foaki. He ko e meʻa ʻoku talamai ʻe Sīsū ke ʻoua ifi ha meʻalea. Mo nau kei Siaʻatoutai foki, mo fanongo pē nau misinale, ʻoku lau miliona pē ia. Taimi naʻa nau kei ʻi ai, nau feinga ke taʻofi e tā fafangu e tuʻuapō, kuo lī e meʻa ʻe fiha. ʻOku ʻikai ke u ʻilo ki he taimi ni pe ʻoku kei pehē, ko e taimi naʻa nau kei ʻi ai, pea nau lea ki he fānau ako, talamai leva fānau ako ko ia, tokua ko e fiefia ia he ʻEiki. Sio, ʻomai nautolu e foʻi potu folofola ʻe taha ke fakafepakiʻi ʻaki e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Sīsū. Ko e fiefia he ʻEiki ʻa Paula ē, ko e fiefia ia he fakatangaʻi. Ne lolotonga nofo pilīsone, ko e ʻuhinga e foʻi potu folofola ko ē Filipai vahe 4 veesi 4. ʻEne pehē mou fiefia he ʻEiki, kau toe ʻai atu, mou fiefia he ʻEiki. Ko ʻene ʻuhinga e ngaahi faingataʻa, ngaahi fakatanga ʻoku tau fekuki mo ia. ʻOua ʻe ʻai ke fakamamahiʻi ʻetau moʻui. Ngaahi mahaki fakamate, ngaahi meʻa pehē, ngaahi lau kovi ʻoku fai mai. ʻOua ʻe ʻai ke fakamamahiʻi, fiefia kitautolu ai. Hono lau kovi, ʻa ia ko e ʻuhinga ke fiefia koe he ʻEiki pea ʻalu koe ʻo tā fafangu hoʻo foaki, pea ʻalu ʻo ifi meʻalea, koeʻuhi ke ʻilo ʻe he kakai ʻa e meʻa ʻoku ke foaki. Sio, ko tautolu ia hotau faʻahinga anga fakafonua, ʻoku tau Hangē ʻoku tau toki loto tautolu ke fai foaki ʻo ka ifi ha meʻalea. So ka ko e meʻa ʻoku taʻofi ʻe Sīsū. ʻA ia ko e taha eni e ngaahi ʻulungaanga fakafonua ʻe taau ke liliu ʻaki e kosipeli. Pea ʻoku ou tui ʻoku faingataʻa. Koeʻuhi foki ʻoku tau fakaʻamu tautolu ke lahi e foaki ʻa e kakai. Tau ʻoku fai ko e feinga paʻanga ke langa fale lotu, mo langa holo, mo e hā fua e ngaahi meʻa. Tau fakaʻamu tautolu ke lahi e foaki ʻa e kakai. Pea ko e tau ʻai ki koniseti, ngaahi meʻa pē. Teʻeki ke tau lava tautolu ke tau pehē, ʻe kapau te mou foaki mai pē moutolu homou sāseni, ka pē meʻa te mou maʻu. Pea ʻomai ia ke mau fai ʻaki e kiʻi fatongia ko eni, ko e toe lava pē. Ka ʻoku ʻikai ke tau lava e meʻa ko ē, ko ē ke tau fakaʻamu ke lahi ʻa e foaki ko ē ʻoku fai. Mou sio ki he feituʻu ʻoku fai ai e foaki, ko e fale lotu mo e ngaahi hala, ʻa ia ʻoku fai he ngaahi feituʻu tokolahi e kakai, ko ē ke siofia e kakai pea nau maʻu e fakamālō e kakai. ʻOku lau e Fālesi, e lotu ko ē ʻa e Fālesi ko ē Luke vahe 18, ke foaki e Fālesi. ʻOku ne pehē ʻe he veesi 12, Luke vahe 18, ʻoku ou foaki ʻa e vahe hongofulu ʻo e meʻa kotoa pē ʻoku ou maʻu. ʻOku ne ʻoku lotu e Fālesi. Ka ʻoku lea ʻa Sīsū ʻi Luke vahe 11 veesi 42, malaʻia ʻa koe Fālesi. He ʻoku mou foaki e vahe hongofulu ʻo e miniti mo e pēkano mo e faʻahinga laʻi ʻakau kai kotoa pē. Ka ʻoku mou liʻaki e fakamaau totonu mo e ʻofa ki he ʻOtua. Ka naʻe tonu ke mou fai ia. Pea ʻoua naʻa liʻaki. ʻA ia ko e foʻi veesi eni ʻoku ou tui ai ko ē. ʻOku taau ke tau, ko e vahe hongofulu, finangalo ʻa Sīsū ke tau fai vahe hongofulu. Ko e kiʻi vahe ʻa Sīsū ʻe talaange, naʻe tonu ke tuku e vahe hongofulu ē ka mou fai pē e fakamaau totonu mo e ʻofa ki he ʻOtua. Talaange ʻe Sīsū, naʻe tonu ke fai ē, pea ʻoua naʻa tuku ē. ʻA ia, he ʻoku ou fanongo ko ē kakai ʻoku nau pehē ko e vahe hongofulu ia ko e meʻa fakamāmonga. Ko e vahe hongofulu ko e meʻa ia fakamotuʻa, ko e ʻikai hano ʻaonga ʻana kiate kitautolu he ʻaho ni. Ko e fakamoʻoni ke poleʻi moutolu. Naʻa mo moutolu ko ē ʻi he ngaahi siasi ko ē misinale. Toʻo pē ko e vahe hongofulu ʻo vahe kotoa pē ʻo tuku ki he tafaʻaki, ʻo sēniti ke fai ko e misinale. Kapau te ke toʻo pē ko e vahe hongofulu, te ke sio ko e lahi pē sēniti ʻi he ʻosi ʻa e taʻu te mou fai ai hoʻo misinale. ʻAlu pē ko ē ʻave hoʻo vahe hongofulu ko e misinale pē. Ko e sio faingataʻa foki kiate kitautolu ʻa e meʻa, ko e fakaʻamu ke poleʻi moutolu. ʻA ia, ko e talanoa ki ai, ko e foaki ʻa e Fālesi. Naʻe lava ia ʻo fai e ngaahi meʻa ko ē, e vahe hongofulu, ka ʻikai ke liliu e moʻui. Lava ʻo fua e kavenga e siasi, foaki he misinale, mo e foaki he ngaahi meʻa kehekehe, ngaahi meʻa lelei pē ia. Ko e palopalema he ʻoku ʻikai ke foaki e moʻui, ke tomuʻa foaki e moʻui ki he ʻOtua, ke liliu. ʻOku ʻikai ke mahuʻingaʻia e fai e fakamaau totonu, mo e ʻofa ki he ʻOtua, mo e tauhi ʻene folofola. Mou ʻilo ko e ʻuhinga pē ʻoku fakalea ki he meʻa ko eni. He kapau ʻoku fai hoʻo foaki ʻoku ʻikai ke makatuʻunga ʻi hoʻo ʻofa ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke makatuʻunga ʻi he ʻofa naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi kiate koe mo au, huhuʻi ʻeta moʻui mei he angahala, pea ne ʻave ʻetau ngaahi angahala, ʻoku ʻikai ke ta ʻoua te ta toe fai angahala. Pea ne ʻomai hono Laumālie Māʻoniʻoni ʻo nofo ʻiate kitaua, ke ne hanga ʻo liliu ʻetau moʻui ke tau hoko kia Sīsū Kalaisi. Kapau ʻoku fai hoʻo foaki ʻaʻau mo hoʻo fua kavenga he siasi mo e fai e misinale, ʻo ʻikai makatuʻunga ʻi he tomuʻa liliu ʻetau moʻui ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, te ke helaʻia koe, pe te ke lāunga koe, pe fai atu pē ia ke fakavahavahaʻa, koeʻuhi ko e te ke fiefia koe ke lahi ange e lī misinale ʻa e tokotaha ko ē ʻiate koe, pe ko e te ke fiefia koe ke fai he fāmili ko ē ʻa e fatongia ʻo e siasi ʻo lelei ange ʻiate koe, ko e fakaʻamu pē koe ko koe pē te ke ngaohi e tēpile muʻa koeʻuhi ke mahino ko e lahi hoʻo meʻa mo ngāue. ʻA ia, kapau ko koe, ko e fakaʻamu ke poleʻi koe, ke haʻu ʻo tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi ka ke lava ʻo fai lelei e ʻū meʻa ko ena, pea ʻikai te ke helaʻia, pea ʻikai te ke fai koeʻuhi ko e fakavahavahaʻa, pea ʻikai te ke fai koeʻuhi ko e sio ki he kakai ko ē ʻoku ʻikai ke nau ō mai ʻo fai e foaki hangē ko hoʻo foaki. Pea ʻoku ou tui ʻoku kau ai mo e nō ko ē ki he misinale. ʻOku ou tui ʻoku kau ai, ʻuhinga ʻalu ʻo nō, ko e hā ʻoku ke ʻalu ʻo nō koe ki ho misinale? Mahalo ʻoku ke ʻalu pē mo e sēniti, ka naʻe ʻikai te ke teuteu ki ha sēniti he lolotonga e taʻu, pea ke ʻalu pē mo e sēniti ko ē ʻoku maʻu, pe ko e tola ʻe 5, pe ko e tola ʻe 10, pea ʻoku ke mā, sio. Hā e meʻa ʻoku ke mā ai? Koeʻuhi he ʻoku ke fai, ʻoku ke fakaʻamu koe ke fakamālōʻia koe, ko e manavasiʻi naʻa ngaohiʻi koe ʻe he faifekau ʻo ʻalu. Pe te ke manavasiʻi naʻa pehē ʻoku ke pau, ʻoku ʻi ai pē kakai ʻoku nau fai kovi e meʻa. Taimi naʻa mau ngāue ʻi Siaʻatoutai, naʻa mau kamata ki he kolo ko ē naʻa mau ngāue ai, ke ʻoua ʻe ui e misinale. Pea naʻe ʻi ai e fanga kiʻi kau tama ia ai. ʻE ke nau mai nautolu, ʻo lī e tola ʻe 10, nautolu lī ʻenau silini he ngaahi kolo kehe. Koeʻuhi ke nau fakakaukau tokua ʻalu pē ki he feituʻu ʻe taha. ʻA ia ʻoku nau pāʻusi. ʻOku ʻikai ke nau fie lī ʻenau sēniti he koeʻuhi ʻoku ʻikai ke ui ʻemau meʻa. ʻIkai ke. ʻOku ʻi ai pē mo e meʻa ia, ko e foaki ke fakamoʻua. ʻOku kau e tala fika ko ē ʻetau foaki. ʻAho ko ē naʻa tau ō ko ē ʻo foaki ki ha birthday pe ko ha putu naʻa tau ō ko ē ʻo lea atu. ʻIkai ha meʻa ʻe maʻu ko e kiʻi kukukuku pē ena ke langolango atu ki he fatongia. Ko e ʻaho ni ia, ʻikai ha meʻa ʻe maʻu ko e kiʻi tola ena ʻe 5000, pe ʻikai ha meʻa ko e kiʻi tola ena ʻe 10,000. Ko e ʻai ke hā? ʻIkai ko e fakahāhā, ko e fakaʻamu ke fakamālōʻia, ko e fakaʻamu ke pehē, ʻō, ko e fāmili meʻa naʻa nau haʻu mei he foʻi tola ʻe 10,000. Sio ki heʻetau fai fakamāmani, fakaetangata. Tau fai ke fakamoʻua mai e kakai kiate kitautolu, fakamoʻua ʻaki mai ʻenau fakamālō, fakamoʻua ʻaki mai ha ngaahi faingamālie kiate kitautolu. Tau fai atu e foaki ko ē ke maʻu haʻatau ngaahi faingamālie. Ko e sio ko ē hangē ko e ngaahi foaki ko ē ʻoku fai he ngaahi siasi ʻe tautolu, ʻoatu ko ē ki Tonga ko ē e konifelenisi, naʻa ko ē ʻaho hake ai ʻa e aleaʻi ko ē ke ʻoua ʻe toe fakakau e kau faifekau ko eni e ngaahi siasi ko eni ʻoku nau tui ke fakasōtoma he ngaahi fatongia konifelenisi. ʻOku tuʻu hake pē kakai pē ʻo e siasi ʻo talaange, fēfē ʻenau paʻanga. ʻA ia, naʻe ʻikai ko e ʻuhinga ko e paʻanga. Sai ka kuo feʻi e paʻanga ia, hangē leva e foaki paʻanga ia ʻoku fai he ngaahi siasi ko eni, ʻa ia ʻoku ʻi ai e fai ʻoku tali e fakasōtoma ke fakamoʻuaʻi ʻaki e kakai ʻo e siasi ʻi Tonga, koeʻuhi ke ʻoange haʻanau faingamālie ʻo lea he konifelenisi. ʻIkai ke mahino pē kiate au ia ko e fatongia ia ʻo e Sekelitali Lahi ke ne fai e fokotuʻutuʻu e polokalama. Ka ko e ʻuhinga, ko e fai e foaki ke fakamoʻua ʻaki mai e kakai, fakamoʻua ʻaki e kakai kiate kitautolu ko ē ʻoku tau fai e foaki. Hangē ko e mai ko eni ki muli ni. Ko e kakai ʻoku nau foaki eni, ʻoku nau ʻamanaki ko ē naʻa nau ō ko ē ki Tonga, te ke haʻu mo ha kiʻi puaka tunu. ʻOku pehē, pau ko e foaki ʻe tuku ʻe koe mo e fakahela. He ko e ʻai ʻetau foaki ke fakamoʻua ʻaki e kakai, ke te ala atu ke nau toe hela mai. ʻAi pē foaki ko ē ʻa e kakai heni pea nau, ʻe pē ʻetau foaki talaange ke nau ō, te nau, ʻoku ʻikai ke nau moʻua ʻanautolu kiate kitautolu. Ko ʻetau moʻua ʻatautolu lahi, ko ʻetau moʻua ki he ʻEiki. Ko ʻetau moʻua ke ʻofa ki he kakai kotoa pē. ʻA ia ʻoku lau ki ai ʻa Paula ʻi Loma vahe 13. Fakaʻosi leva, ko e foaki ʻa e lotu moʻoni, ʻa ia ko e veesi 3 mo e 4. Ka ko koe, ʻi hoʻo fai haʻo foaki, ke ʻoua naʻa ʻilo ʻe ho nima toʻohema ʻa e meʻa ʻoku fai ʻe ho toʻomataʻu, koeʻuhi ke lilo pē hoʻo foaki. Pea ko hoʻo Tamai ʻa ia ʻoku ne ʻafio ʻi he lilo, te ne totongi kiate koe. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ko e foaki ʻa e lotu moʻoni. Ke ʻoua naʻa ʻilo ʻe he nima toʻohema ʻa e meʻa ʻoku fai ʻe he nima toʻomataʻu. ʻA ia, ke ʻilo, ʻoku ʻikai ke pehē ke foaki nima ua. Foaki pē nima ʻe taha. Ko ʻetau Tamai ʻoku ne ʻafio ʻi he lilo te ne totongi. ʻA ia, ʻoku ʻikai pē totongi e foaki. Ka ko e hā e faʻahinga foaki ʻe totongi? Talanoa ki ai ʻa Paula ʻi he 2 Kolinitō vahe 8, ki he foaki naʻe fai ʻe he ngaahi siasi ʻo Masitōnia. Ngaahi siasi ʻo Masitōnia, ko Filipai, ko Pelea, ko Tesalonaika. Ngaahi siasi ʻo Masitōnia. Talamai, naʻe ʻahiʻahiʻi nautolu ki ha fuʻu mamahi lahi. 2 Kolinitō vahe 8 veesi ʻuluaki ē. Ka naʻe opeope ʻenau fiefia, pea neongo e ʻangoʻango ʻenau masiva, ka naʻe mahaki mei ai ha fuʻu koloa foaki, ʻo nau fai ki he ngataʻanga ʻenau mafai ʻo fai ke hū atu. Sio, ʻoku fonu e loto ʻo e Kalisitiane he fiefia ko e fakamoʻui kuo fai ʻe Kalaisi. Pea ʻoku mahaki ia mei ai ko e fuʻu koloa foaki. Sio, fai e foaki ʻa e Kalisitiane, koeʻuhi ko e foaki ko ē naʻe fai ʻe Kalaisi ke u moʻui ai pea ke moʻui ai. Ko e fuʻu foaki naʻe fai ʻe Kalaisi ko e fuʻu foaki lahi, ʻikai ke lava haʻate foaki lahi, haʻate foaki ʻa kita ia, ke fakatatau ai e fuʻu ʻofa naʻe fai ʻe Kalaisi maʻa kita. Pea ko e meʻa naʻe hoko ki he ngaahi siasi ko Masitōnia. Sio, pea ko e fakahinohino ko e foaki ʻoku fai ʻe Paula ʻi he 2 Kolinitō vahe 9 pē, ke fakakailahi ʻo fakaheka, ke fakakailahi ʻo utu mai. ʻA ia, ko e foaki ia, ko e meʻa moʻoni pē ia ʻe utu mai. Ka ʻai ke fakakailahi. ʻO fēfē? ʻO takitaha fai ki he meʻa ʻoku ne tuʻutuʻuni hono loto. ʻOua ʻe fai mamahi, pe fakapuʻia, kae fai fiefia, he ʻofa ʻa e ʻOtua ki ha taha ʻoku vekeveke foaki. Pea ko e sio ki he totongi ko ē ʻetau ngaahi foaki, hoko atu pē ʻa Paula ki he 2 Kolinitō vahe 9. ʻOku mafai ʻe he ʻOtua ke ʻomi. Ko e ʻOtua te ne hanga ʻo fakafonu ʻetau ngaahi feleoko. ʻOku ʻikai ko ʻetautolu foaki ke toe foaki mai e kakai kiate kitautolu. He ʻoku lahi e fai pehē ʻe he kau malanga ko eni ʻevangeliō he televīsone. Mo lima mo vahe hongofulu, he hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo toe liunga hongofulu atu, pea tau manumanu foki tautolu, tau totoli ʻetau meʻa ke pea ʻikai ke maʻu ha meʻa ia. Ka ko e lō ia, ʻoua te ke ʻalu koe ʻo foaki koeʻuhi ke toe maʻu mai haʻo meʻa. Ko e meʻa tautolu ko e foaki, ka hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo fakafonu ʻetau ngaahi feleoko, ko e meʻa ʻuluaki ʻa Paula. Pea ʻikai ngata ai, talamai ʻe fakatupulekina ʻa e fua ʻo e fai lelei, ke tau loto ʻaki, ke tau fai lelei maʻu pē, ʻoku ʻikai ke tau toki foaki pē koeʻuhi ko e lahi ʻetau meʻa. Ko au ʻoku ou ongoʻi ʻahiʻahiʻi ai au, fakatomala maʻu pē ai, he ʻoku hangē kiate au ʻoku ou toki foaki pē au kapau toe ha sēniti he pangikē. Ka tonu ke ʻoua ʻe pehē. Tau foaki pē kitautolu ʻetau meʻa neongo ka ʻosi ai pē, ʻoku tonu ke pehē ange ʻetau fakakaukau. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻaʻaku ia, ko e ʻuhinga ke, ʻoku mahino pē ko e fakahinohino ʻa e Tohi Tapu, totongi hoʻo moʻua, totongi hoʻo nofo, kumi ha meʻakai, kai hoʻo fānau, pea kumi haʻo vala, toenga ko ia pea ke foaki ia. Ko e meʻa ko e fakahinohino ia ʻa e Tohi Tapu kiate kitautolu. ʻOku ʻikai ke ʻalu kita ʻo foaki ʻosi e misinale kae hala e fāmili. ʻOua. ʻOku ʻikai ke fakapoto, ʻoku ʻikai ke fakavalevale pē fakahinohino ʻoku fai. Pea ko e sio ki he fakamatala ʻa Paula, ʻoku ope atu e ngaahi fuʻu fakafetaʻi mo e fakamālōʻia ʻa e ʻOtua he kakai. Heʻetau fai e foaki, ʻa ia ko ʻetau totongi ia. ʻOku ʻikai ke tau fai ʻe tautolu e foaki ke fakamoʻua mai ha kakai kiate kitautolu. Ko ʻetau ʻilo ko e tāpuaki e foaki. ʻUluaki ko ē, Paula ʻi Ngāue vahe 20 veesi 35, ʻene pehē, ʻene folofola mai ʻe ko Sīsū, te monūʻia lahi e fai ha foaki atu, he te maʻu ha foaki mai. ʻA ia ko hoto tāpuaki ke te foaki. ʻOku ʻikai ko e tāpuaki e meʻa ʻe toki maʻu mai he foaki. ʻIo, ʻoku totongi pē ʻetau Tamai ʻOtua ʻi hēvani e foaki ʻoku fai ʻe ke ʻilo ʻe ha taha. Ka ko e ʻuhinga ko hotau kakai, ʻoku ʻikai ke tau poto ke tau fai foaki ko e taʻefakamālōʻia. Tau toki foaki pē kitautolu, koeʻuhi ka fakamālōʻia pe ke sio mai e kakai ki ai. Ko e pole ia pongipongi. Pau ko koe ʻahiʻahi, sio ki ha kau masiva homou kolo, pe siasi, ʻalu ʻo ʻave haʻo meʻa ki ai. Koeʻuhi he ʻikai ke fakamālōʻia ia. Kae fakamālōʻia ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani. ʻOtua Māfimafi, mau kole ke pehē muʻa, hanga muʻa ʻo ngaohi mo liukava kimautolu ke hā ʻemau māʻoniʻoni kiate koe. Ko e ka maʻu ʻemautolu ke hā ki he kakai, ʻio, tonu pē ke sio e kakai ʻo ʻilo ʻoku mau māʻoniʻoni, hanga ʻo fai ʻemau lea, fakakaukau mo e ngāue. Ko ʻemau ʻuhinga ke fakamālōʻia e ʻAfiona, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani. ʻEiki, tokoni mai muʻa. ʻAi muʻa ke pehē hono liukava homau loto, ke mau fai ʻemau meʻa kotoa pē he ʻao ʻo e ʻAfiona. He ko koe te ke fakamāua kimautolu he ngataʻanga ʻo ʻemau moʻui, pea ka te ke toe hāʻele mai. ʻEiki, pehē muʻa tāpuaki homau fonua, ʻa e Tama Tuʻi ʻo Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, mo e Fale ʻo Tupou. Tāpuaki atu ai muʻa mo e Taʻahine Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Pilolevu Mafileʻo Tuita. Koeʻuhi ko e hokosia hono taʻu 75, fakataha pē mo Lord Tuita, hokosia hono taʻu 75 ʻi he uike ko eni. Pea pehē ki he Kapineti, mo e Palēmia mo e kakai ʻo e fonua. ʻEiki, liukava ʻemau moʻui ke fai mei loto, pea fai ʻi moʻoni, pea fai ʻi laumālie, ʻemau māʻoniʻoni ke hā kiate koe, pea fakamālōʻia e ʻAfiona, kakai kotoa pē. Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō lahi kia Katalina Tohi mo e fale ni, ki he faingamālie ʻetau polokalama. Fakamanatu ai pē ʻetau ʻōlita fakafāmili, efiafi mo e pongipongi, efiafi pē ko e pongipongi. Tānaki mai kiʻi fānau ʻe ko e fineʻeiki, mo e tangataʻeiki, lau e folofola, pea mou lotu ke nau ʻapasia ki hotau ʻOtua. Pea ke lau ha vahe ʻe fā pe nima ʻo e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē, ke ke maheni mo e ʻOtua ko eni ʻa eni ʻoku tau talanoa ki ai heʻetau polokalama. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.